Daily Gospel on Jaden TV 24. Ebigambo ebirugire omu Makuru Amarungi Agarukwera nkooku gaahandiikirwe Luka. Luka omutwe ogwa kana, orukarra rw'16 kugarukira rwa30. Yesu akaija Nazareeti nambere yakuliire, yataaha omu isorrokaniro ha Sabbato, engeso ye nkooku ekaba eri. Yaimuka kusoma ekitabu, baamuha ekitabu kya Isaaya omurangi. Obu yakisuukwire, yazoora nambere kikaba kihandiikirwe kiti: "Omwoyo gwa MUKAMA guli hali nyowe, habwokuba akanseesaho amagita, yantuma okurangirra abanaku amakuru amarungi. Yantuma kumanyisa abanyankomo nkooku baraalekerwa, n'abafu b'amaiso nkooku baraarora, n'okugarurra obusinge abarukukorwa kubi, n'okurangirra abantu omwaka MUKAMA ogu alibagirramu embabazi." Yesu yakuba ekitabu, yakigarurra omuheereza, yaikarra. Boona abakaba bali omu isorrokaniro baamuhanga amaiso, yatandika kubeegesa ati: Izooba linu ekyahandiikirwe kinu kyahikirra nkooku mwakihurra. Boona baamusiima kandi baahunirra habw'ebigambo eby'embabazi ebyarugire omu kanwa ke, baakaguzangana bati: Onu tali nuwe mutabani wa Yosefu? Baitu uwe yabagambira ati: Nimmanya nimwija kuncwera orufumo muti: 'Mufumu, wetambire wenka.' N'okungambira muti: 'Tukahurra byona ebi wakoliire Kafaranaumu, bikorre na hanu omunsi y'owanyu.' Kandi yabagambira ati: Mali mali omurangi taheebwa ekitiinisa omunsi ey'owaabu. Mazimakwo omu businge bwa Eriya hakaba haroho abafaakati baingi omu Isirairi, iguru obu litaanagire enjura, enjura yamara emyaka 3 n'ameezi 6 etarukugwa, hakabaho enjara y'amaani omu kicweka eki kyona. Baitu Eriya atatumwe hali omuntu ondi weena, kwihaho omufaakati ow'omu rubuga Zarefa omunsi Sidooni. Kandi omu Isirairi hakaba haliyo abagenge baingi omu biro by'omurangi Erisa, naho hatakizibweyo n'omu, kwihaho Naamani Omusiriya wenka. Abantu boona ab'omu isorrokaniro obu baahuliire ebi, baakwatwa ekiniga kingi, baimuka, baamuturukya aheeru y'orubuga, baamutwara ha mutwe gw'orusozi nambere bakaba bombekere orubuga, nukwo bamunage omu kihanga. Baitu yabaterebukamu yagenda. Ganu makuru marungi ga MUKAMA. Naabagonza, nimbatangirra inywena omu misa enu, tusiima Ruhanga habwa ekiro kinu ekihyaka eki atuhaire kandi n'okutulinda kutandika wiiki eya 22 kandi tutandikire n'okwezi okuhyaka okwa 9. Kuli kusaba kwange, kuli kusaba kwaitu itwena ngu naitwe obwomeezi bwaitu bube buhyaka hali abo abarukutangatangana, abaturukukora nabo. Leka twekambe kurora ngu tuleka engeso embi enyuma, tutandika engeso empyaka. Obwomeezi obutuhikiremu, ensi ei turumu, enyikara ei turumu, haroho ebintu ebi turukukora biri so automatic. Tugamba kinu kusigikirra nk'oku kiri, kinu nikyo kirukwija kurugamu. Kusigikirra abeebembezi banu abeesimbire, nanka nuwe arukwija kusinga. Rundi kusigikirra omuntu sente ez'atairemu, zinu nizo arukwija kwihamu. So ebintu ebi turumu, tulengaho muno kurora ekisobora kurugamu kusigikirra enyikara ei turumu rundi nk'oku turukuba twetwaize. Baitu. Isomo ery'Evanjiri eritwasomerwa niryahukanaho with religious and spiritual matters. Ebintu eby'eddiini, they are not automatic as we may think, they are not hereditary. Kugamba kusigikirra nanka nk'oku mukayaba baisire nibeesengereza, nawe mpaka naija kuba muhikiriire. Nangwa, obuhikiriire iguru twina kulikolerra, twina kwomeera obwomeezi obukuhikaana n'ebya Mukama akusiima. Ebya Mukama akusiima nibyo ebiragiro bye ebitwahurra. Kukwata ebiragiro bye omu Zaabuli ya 118 eitwasomerwa enkyakara. Yesu Kristo obu yagenzere mu kicweka ky'owaabo, ebintu bikaba biri kurungi. Kutandika batugambiire ekaba eri ngeso ye, ekeraga kugyayo, agenda ayegesa, abaza nabo, asemererwa nabo. So kiro kimu obu yaizire Nazareti kunu, yataaha omu isorrokaniro, bamuha ekitabu, yasuukura nambere kikaba kihandiikirwe kikiro kikaba nikibazaaho obwomeezi bwe, a prophecy about him. Yarangirra amakuru amarungi, yarangirra ebirukwija kubaho n'ebyatumirwe kukora. Byona ebi bakabihuliiriza kurungi, bataireho omutima, bateekaine. Baitu obwire obu bwahikire obu yabalizeeho omufaakati onu owa Zarefa, yabazaaho omusaija Naamani obu yakirize omugenge, batugambiire omu kicweka kya Isirairi hakaba harumu abagenge baingi, baitu Erisa akagenda mu kicweka ekindi nuho yakirize. Habwaki? Hakaba haroho eky'okukizaaho. Kandi kinu kyaletiire abantu banu abaali nibamuhurra kukwatwa ekiniga, kumwimukirra, kumutabukira. Bakaba bateekereza ubo nk'oku bali b'owaabo Kristo, bali Banazareti, okujunwa kwali kuroho kuli automatic, kuli kw'okwija bwija. Baitu obu baahuliire Kristo naleetamu ebyokurorraho ebindi, bakakwatwa obusaasi, baakwatwa ekiniga n'okumwimukirra kugonza kumwita. Abarungi, leka twekambe kukolerra okujunwa kwaitu, twekambe omu Kristo bwaitu, twomeere obwomeezi obuhikire obu Mukama obw'arukusiima, obw'asobora kusigikiraho kutufoora abahikiriire, kututaahya omu iguru kandi kutubaganiraho ekitiinisa itwena eki turukurwanirra. Nahabweki tusabirengana misa enu, Mukama aterekereze obwomeezi bwaitu. Kwija kwaitu omu misa kwa butoosa, kwa buli kiro, leka kwolekerwe n'omu bikorwa byaitu n'omu bwomeezi bwaitu, tube kyokurorraho hali abantu abandi, kwesiimisa ediini ei twinayo kandi kukonyera abandi okumanya Kristo. Mukama abe nainywe.